Ma teen Johannese inimestega tuttavaks. Sa alles kolisid siia või? Ei, ma tegelikult olengi tallinlane lihtsalt. Vahepeal mõtlesin, et elan maal. Kuule, saada persse see kool. Palun, jäta mind rahule. Kui sa jätkad, ma helistan politseisse. Ära muretse, ma juba helistasin. Tule su rendist reiti läbi! Taseme töö kirjutamiseks on teil aega 2 tundi.